obat biar saya bawa pulang aja. Iya. Kasihan lu. Bang Mamat juga ngomong sama aku kok, Cos. Kalau Babe nggak cepet-cepet keluarin gue dari sini, mendingan gue minggat aja loh. Gitu. Oh, Wah, gawat tuh lo. Oh, gawat kok. Sakit tenan. Nah, ini bayar utang mana? Siapa punya utang nih? Mana bayar Siapa? utang? Tolong aku cek. Nur, si Titin sering kesini. Jangan-jangan dia naksir sama si Mamat. Emangnya kalau dia naksir kenapa, Bang? Ya, maksud gue, kalau memang bener-bener dia naksir, sekalian aja kita lamarin buat si Mamat. Iya, emang itu yang ayah juju. Pertimbangan lu apa? Bang, si Titin itu anaknya baik. Kelihatannya sabar. Makanya ayah mau jodohin dia sama si Mamat. Wah, kalau gitu pikiran lu cocok sama pikiran gue. Tapi, apa dia mau? Si Mamat kan senewen. Abang sih, anak belum ketahuan sakitnya apa, udah dibawa ke rumah sakit jiwa. Nah, dia ngamuk-ngamuk. Dibawa ke dukun aja, diludahin tuh dukun. Iya ya Bang ya, salah kita juga. Kenapa dulu kita bawa dia ke dukun ya? Bang, kalau begitu sekarang kita mesti banyak-banyak tobat. Iya ya. Tapi kan kita usaha. Usaha apaan begitu? Gua kalau ngomong sama lu nggak pernah menang. Udah dah. Mudah-mudahan si Mamat enteng jodohnya. Sidek. Asik. Gimana? Dari mana kamu? Kaget aku, ada orang tidur dibangunin, digini-gini. Oh. Mas Polo, Bang Mamat kemana sih? Hah? Bang Mamat kemana? Ada. Teman-teman bilang Bang Mamat gila. Ah, ora. Benar nggak sih Bang Enggak. Mamat gila? Enggak. Ah. Habis sekarang ada di mana? Ada lah itu. Hah, di rumah. Ada di mana kok saya nggak boleh ketemu? Ah, wah, ngantuk, Dik. Mas Polo, Bang Mamat ada di mana? Apa toh, Dik? Apa? Bang Mamat ada di mana? Bang Mamat berobat. Emang Bang Mamat sakit apa? Kok orang-orang bilang Bang Mamat sakit gila? Bang Mamat nggak gila. Bang Mamat rada miring. Miring kemana? Ya miring ngulon. Miring gini loh, Dik. Miring kok miring kemana? Aku tuh ngantuk loh, Dik. Om Mas Polo tak tidur ya. Ya, kamu jagain si Beken biar dia nggak kabur. Hah, ya, hah? Hah? Mas Polo ngantuk. Tidur kok. Beken, Bang Mamat kemana sih? Dia udah agak sayang lagi sama kita ya. Masa pergi nggak bilang-bilang? Ken, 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 Ken. Aku yakin kalau si Beken ini bukan kambing sembarang kambing. Jangan-jangan Kambing siluman. Apa iya gue gila? Sampai kapan gue di tempat ini? Beken, lu lagi ngapain? Lu diurusin kagak ame si Moncos? Moncos. Ya bang. Ingat lo, si Beken jangan sampai kagak lo kasih makan. Saya kasih makan terus bang, si Beken. Lo Polo? Oke bang. Kembang disiramin, dipupukin, ya? Heeh, bang. Dia males bang. Malah kemarin saya yang nyiramin kembangnya bang. Alah, ngaku-ngaku dewe kok. Udah diem deh. Rumah sakit nih. Tolong keluar dulu ya. Nya mau ngomong pentingnya sama Mamat. Ya, ya. Nggih, Bu. Bang, cepat sembuh ya, Bang. Iya, Bang. Biar cepet baik. Biar lihat sebagian lagi. Lu kira gue sakit? Ada lagi nih. Mesake ya, Cos? Iya. Kalau gue pikir-pikir, kasihan juga Bang Mamat lo. Heeh. Tahu nggak lo? Waktunya belum datang. Bang Mamat bilang sama gue, sampai kapan gue di sini? Dicampurin orang gila. Kalau kelamaan, dia bisa ikut gila lo. Gue disuruh bilang sama Babe. Katanya Bang Mamat biar saya bawa pulang aja. Iya. Kasihan lo. Bang Mamat juga ngomong sama aku kok, Cos. Kalau Babe nggak cepet-cepet keluarin gue dari sini, mendingan gue minggat aja lo. Gitu. Wah, gawat lo. Oh, gawat toh. Sakit tenan. Nah, ini bayar utang mana? Siapa punya utang nih? Mana bayar utang? Tolong cek mana siapa punya bayar utang? Ayo, Bojomu ini bojomu ini kok. Suruh bantuin, bantuin apa? Bayar utang. Masa urusanmu kok? Anakku, Ini ngopo? Sayang, jangan nangis sayang. Jangan nangis sopo, bantal. Ayo masuk. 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 Anakku sayang. Masuk. Untung ada Pak Dokter ya. Pak Dokternya lucu. Selamat siang. Siang Pak Dokter. Selamat malam. Selamat malam dokter. Udah makan? Sudah dok. Bagus. Udah minum? Sudah. Belum diperiksa kan? Saya nggak sakit kok Pak Dokter. Harus sakit. Kalau nggak sakit, saya setrum. Jangan dok, dok. Mau nggak sakit kok suruh sakit. Mau sakit pitet dok. Diperiksa lo. Lu diperiksa. Aku nggak tahu diperiksa kok. Masih berdenyut-denyut. Waras. Jangan sampai ya dok. Aduh. Masih bergerak. Bergerak, macam. Dokter, macam, macam. Diperiksa, diperiksa. Otakku diperiksa, tenang, macam. Dokter. Tenang, tenang, tidak berbahaya. Otak pindah, rematik. Rematik. Otakku rematik terus. Minggir dan minggir. Tapi nggak apa-apa toh, Dok. Saya sih nggak sakit dokter. Tidak apa-apa. Ini Saya sih nggak sakit dokter. Dia aja. Saya sih nggak sakit dokter. Dia aja deh. Udah makan obat? Sudah. Bagus, bagus. Dia aja dokter, dokter. Dokter, dia aja dokter. Dokter. Nurut aja. Dokter, lihat dokter. Aduh, dokter. Lihat dokter. Tenang. Aduh, aduh, aduh. Getaran tektonis. Kayak gunung, dokter. Gempa bumi. Dodomu remuk, Jos. Loh, Polo, bantuin gua, lo, Polo, bantuin gua, lo. Aduh, lo, aduh, lo, Polo. Wah, kenapa, Pak Dokter? Bahaya. Bahaya kenapa? Gelap gulita. Hanya tega bener ayah ditaruh di sini. Ya, Mat. Dari pertama kalinya bawa Mamat kemari kan Nya udah bilang, ini bukan maunya Nya, maunya babel lu kan. Mat, sekarang si Mamat udah sampai di sini, udah reken-reken istirahat dah. Ah, Nya juga sih. Saya kan udah pernah bilangin, kalau orang-orang kampung pada tahu, kesian abang juga kan, Nya. Kita juga semua pada malu. Biarin dia malu, kalian situ. Udah deh, ayo ke depan dulu ya, Bang. Ayo ke depan dulu, Nya. Hei, kamu jangan ganggu di sini. Ini tamu, ayo, ayo. Sana pergi. Maaf. Gelap, gelap, gelap. Maaf ya, Cos. Tadi diganggu pasien. Tenang aja, Pak. Tenang, tenang. Tenang, tenang. Saya perawat di sini. Oh, perawat, Pak? Iya, bukan pasien, bukan. Saya perawat asli di sini. Bukan seperti yang itu? Bukan, Bapak jangan salah sangka. Iya, Pak. Tenang, permisi. Mari. Makasih, Pak. Ya! Pengertian! Apa? Jangan apa sih lo? Kue mlebu orang ngomong-ngomong kok. Ah, aku kira orang gila lo. Lo yang pada ngarang aja. Udah minggir ah. Sebel. Kenapa emangnya? Kenapa wong tadi ada banyak orang kesila kesini kok? Ah, gua ada perempuan minta utang sama gue. Begitu dokter juga, dokter sakit juga. Ya lu mirip soalnya sama orang sakit. Lu tuh. Enak aja. Udah deh, jangan pada bercanda aja deh. Ah, kesian deh Bang Mamat. Gue udah bilang, gue tuh yakin abang kagak kenapa-napa. Dasar aja nyama babe, pakai bawa Bang Mamat kesini segala. Ah. Nah, kalau nggak sakit kok nginep di sini? Ya biarin dia nginep di sini, biar diperiksa. Itu Fatimah tuh.